Ты ў эфіры. А я правильно прочитала? Of Afkyle Discord Community. А дзе ты гэта прачытала? А? А дзе ты гэта прачытала? Там, где feed, net, news, News. News. Я не бачу. Дзе якое Discord ком'юніті? Я не бачу, ну ты далёка. Ну, магчыма. Discord ком'юніті правильно прачытала. Угу. Цікава, ці будзе сёння місія? Пу-пу-пу. Ладно. Спрабуем яшчэ раз. Не хрусти. Выглядае, быццам у цябе там арахнід на стале сядзіць. О, так, у мяне зараз вялізны арахнід сядзіць, што пажырае мае цукеркі. Цукерахнід? Угу. Безлепніца. Так, ну другая спроба пагоні за вуллем. Калі зараз не спрацуе, пойдзем у хуткую гульню. Е! Ёсць. Ёсць. На арахнідах поўсць. Арахніда, арахніда. ARC scans have uncovered the Hive cores deep below the Valachian man. Sands. Troopers of the Deep Space Vanguard are being dispatched to eliminate the bug threat at Нешта its новае. source. Ну, гэта та ж самая планета Валака. Чытай, што трэба зрабіць. Так, я не буду сёння. Troopers! Our Troopers! scans have revealed a weakness in the Ладно, я Arachnid буду occupation of this демолисером. planet. Your job is to deploy the nukes and destabilize this arachnid hive. Побежали, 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 побегали, побегали, Арахніда, побегали, арахніда. побегали, побегали, побегали. Не рвіся наперад. А то будзе табе зараз вялікая арахніда. Не, не будзе. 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 Нічога пакуль што няма. Зараз будзе. Нічога не бачу. Нічога не бачыш, таму што цёмна. Усё, цяпер светла. Не, я пра жукоў. Ніякіх жукоў не рвіся бачна наперад, па ну. курсу. А вось цяпер бачна. Ну што ты лезеш? Yes. Мы як быццам бы злодзеі, забіваем у дзяцей мамы. Так і ёсць. Выбачаюсь. Мы злачынцы. Е, правда, столькі целаў. Правда, столькі целаў. Жукоў. Назад, назад, назад. Нека назад. Усё чыста. Ідзём. Где чисто, здоровы? Вы чё? Ну, хаця б я яго забіла. А ніхто мне не дапамог. Ну слухай, ну не лезь же ты наперад, ну. Я ўвогуле правяраю, па-першае, а па-другое, я выдатна ўсіх выбіваю. Здорове. Блин. Арахніда, арахніда. Блін, чаму прыцэл іншы? Можа, таму што ты яго памяняў? Йой, йой-йой-йой-йой, стрелки. Чорт! Моя самая неулюбёная. Жучыдла. О, самая вялізная жучыдла. Дзякую. Я вам тылы прыкрываю. Гэта хутчэй за ўсё старшы сын. Старэйшы афіцэр, ага. Не, гэта старэйшы сын мамы. Мама, яна прыкладна вось ростам з гэтую пячору вялізную. Nuke each core and get out of there. Я хто я? Ножом карыстайся. Так, я акапваюся. А мне Крыю. тады нюк Стаўце. поставить. Нюк-нюк-нюк-нюк-нюк. Я не поставила нюк идеально. Йой. Йой. Хутчэй перазаражай. Обороняйте меня. Я ставлю нюк. Все, поставила. Тікайте! Нюк уже поставленный. Тікайте! Ауч, ауч, ауч. Troopers, one core destroyed, but there is more work to do, so get going. Ну, дзякую, ніхто мне не дапамог. Я не магу. Хутчэй за ўсё, на гэтай зямле пад забаронай. Ай! Дапамажыце. Не дапамаглі. Дзякуй. Так, мяне ніхто не падымець, правда? І мяне таксама. Нікога ніхто не падымець. Два, адзін. Засталіся адны павушыныя дзеці. Ага, мне нават ніхто не дапамог з гэтымі жучытамі! Здарова, Джока. Зараза якая, блин! Жучыдлы вы, пучыдлы, достали! Я хочу перезарядиться! Дайте мне перезарядиться! Дякуй! І на добраніч. Так, якім чынам пераключыць прыцэл, чортаў? Ну, тады, калі гэтая місія скончыцца, а што? Блин, я лодаут не могу. Не могу, черт. Погнали далей. Девки и хлопцы. Хутчэй за ўсё, усе астатнія яны хлапцы. Ты лишь. А вот тут я бачу одного павуча. Заколол павуча Чаго на гэта обед. мяне трошкі глючыць? Гэта нормально. Я пастаўлю, прыкрывайце мяне. Чакай, чакай, я не дабег яшчэ, а іншыя цябе не чуюць. Прыкрыйце мяне. Зараз, зараз. Поставила? Так. Далей ідзем. Бежим. Лодаут. Ось яны. Па-бура, па-па-пау, пау, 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 пау. Дзякуючы мне, амаль што усе яны жывыя. Activity in that sector. Great work. Rearm, resupply, and wait for further orders. Зараз падымем, зараз падымем. Troopers, new orders. There's another grouping of hives in your vicinity. Get in there and blast them to pieces. Так, дзе моя граната? Карацей, Ой, хлопцы, вы як, дзе моя міна? вы як жадаеце, а я іду адсюль. А дакладна, валю. Палі на Новае перазарадачку. месца адраджэння, я ўжо іду. Джок, іншыя гульні удзельнікі нават нас не чуюць, у нас ж агульнага чаціку няма. У нас толькі наш чат. Вось і Наш. адзін хлапец з іерогліфамі, ён дакладна не разумее па-беларуску, хутчэй за ўсё. Ён, О, мабыць, і так. па-англійску не вельмі. Увогуле ўсе гэтыя гаўцы яны нас Гульцы. не зразумеюць і дакладна гэтыя, таму Ну што чаму? адзін па-англійску хутчэй за ўсё, Гей, а другі па-кітайску або японску. паглядзі на свой нік. Ты таксама выглядаеш як не вельмі беларусачка. Не вельмі тутэшнія. Тут тутэшнія, тут толькі арахнід дзікі. Угу. О, Мы ўсе лячылачка. не тутэшнія. Лячылачка. Ну, дзе месца адраджэння? Лячылачка, чылачка, лячылачка. Так, нам яшчэ тры трэба зняць. Хутчэй, хутчэй, 10 хвілін. Чорт. Не лезь наперад. Grenade going out. Умш. Хто замаўляў свежыя ножкі арахнідзікаў? Я. Вячэра пададзена. Вось і вашы арахнідзікі, праўда, яшчэ трэба разабрацца трошачкі. Мы ўсе тут не тутэшнія. Так, а я гэтым разам чамусьці мужчынскім голасам крычу. А так да гэтага жаночым крычу. Мне яшчэ нешта не адстрэлілі? Не, Атрымліваецца? ты нармальна, ты і так мужчына. Ну, мінулы А раз я і так малая голас. дзяўчынка. Нікому не расказвай пра гэта. Асабліва арахнідам. Всё, я зараз вас заб'ю! А то яны любяць маладых мушак. Мяшок з арахнідамі ўжо на падыходзе. Will not nuke themselves. Дзе ставім? Дзе нюк? Я ставлю. Правы. Чорт, хто-небудзь мяне будзе прыкрываць? Не. Ты блин! Ніхто мяне не прыкрыў. Я прыкрыў. Ніякага шанцавання. Ой, міны, чорт. Ага. Я каля правага яйка. Як здацца па-хуткаму, ну? Калі будзе Е give it up, то тады проста. Так я хачу give it up зараз. Give up, give Трэба up, give up. трымаць Е, пакуль яно не дойдзе до конца. Яно не з'явілася у мяне, яно там ёсць часта. Так, дзе вы, дзе вы, дзе вы, дзе вы? Я вас згубіў. Правы? Правы? А можа, левы? Карацей, я правы нюк хачу паставіць. Я не памятаю, куды бегчы. А, так, ты туды ідзеш. Куды трэба. Арахнідзікі вы мае, я ўжо іду. Вось яны. Ага. Выбач. Да блин, хопіць па мне шмаляць. Тата, я пазаду, не высовывайся. По моему заду. Давай позаду арахнідаў. Арахніцкія міны. Вось такія вось. Не туды. О, дзякую, што падвёз. Зараз пастаўлю нюк. Калі ласка, мяне. Мяне ніхто не жор! Ура! Я ўжо паставіла з правага боку нюк. Левы цяпер. Цяпер куды? That's it. Great work destroying the core. Я яшчэ Now let's тут. get a move on, huh? We've got two eggs. Really? And don't really. Run! Run! Ah, don't run. Ba, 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 boo, boo, boo. Лазочка. Да блин! Чаму ніхто мне не дае паставіць нюк з гэтых чортавых пачвар? Арахнідаў. Ну, дзякуй вам. Ніхто мяне, ну, вот не прыкрыў. Ну, зараз паставім ужо гэты нюк чортавы. Калі ласачка. Yes! Усё, дзякую. Што за такія доўгія перазарадкі? Што такое са мной адбываецца? Ну, я хаця б гераізм. Я зрабіла хаця б гераізм. Nice work destroying that core. Яшчэ адну. Now on the bounce to the next one. Ён каля. Так. Яшчэ одна по курсу, і я ўжо ведаю, дзе я за БТУ 169. Так, ні гранат, ні халеры. Усё, Не зараз патронаў. вам няма чаго мучыцца. Зараз не будзе мучанняў. Таму што бум, ж я паставіла. Дзе ты, дзе ты, дзе ты? І ты дзякуйся. Вот ты. Я маю што. Чакай, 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 зараз дропшып будзе. Стаў давай Я гэтую штуку. ведаю. Brimstone 1, we have your location. Stand by for extraction. Thanks. У нас усе шансы выйграць. Угу. Дык ты больш з першага разу. Дзе дропшып, божачкі? Не бегайце This is нікуды. Vulture 1. Мы ўсе памром. Так і будзе. І ніхто не ідзе да дропшыпа. Хе. Слабакі. Ніхто проста не можа адарвацца ад жукоў альбо павесці за сабой жукоў. Я ўжо іду, мама! Што за фігня? А. Божа. Ну ўсё, мяне зараз жаруць велічэзныя бронты. Андронты. Да памажыце! Чорт вас пабяры! Дзе дропшып? Дзе тапак? Дзе дропшып? Дзе тапак? Дзе дропшып? Мне трэба тапак. Вялікі. А. Мне патрэбная хаця б газета або кубак. Я іду да цябе, дропшып. Дапамажыце. Не буду. Хопіць мяне жраць, хопіць мяне жраць, жэрці. За мной і так ужо ідзе некалькі павучыдлаў. Блин, ты там одна бяжыш? Так? А ты што Хутчэй думаў? давай. Што я са зграяй? Я, блин, за тобой побег. 200 метров. Это будут цяжкія 200 метров. За мной ідзе зграя! Ёп, Ёпарасоте. ёп, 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 А, ёп, мне ёп, зараз ёп, ёп, ёп. капец! Ну, я толькі што амаль што была ў трохподзе, ну! We're leaving in 30 seconds. Ну, ідэальна. Left behind. Тихо, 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 тихо. Ай, Ніхто не падыме. Ну, клас. А я была амаль што для трохпода. Successful pickup. We're coming home. Прабач. Ну, але хаця б добра згулялі. Табе медаль дадуць толькі пасмертна, пасмяротна. Угу. І колькі ў мяне XP? Ну, колькі ў цябе XP? 960, нормально. Нормально, добра. Есть, 17 ранг. Яшчэ. О! Нешта з іміджам. О, yes. Кластерная 180 бомба. Мгм. Я 118 выбила, класс. Добра, кластерная Правда, бомба. раней Что это 120. такое? Итак, я прыбіў 188. Ну, на 80 жукапыдлаў больш за мяне. Ой, на 70. Нядрэнна было. Так, трэба пайсці лоўдаут паглядзець. Ага, у мяне таксама лоўдаут. Empty, новае нешта. Не, мы Джок пакінулі з павукамі, на жаль, Нека, але яна была ўжо мёртвая і нясмачная. Але яе тушка там і засталася. Блин, прицел же ёсць. Это что ж такое? І магазин ёсць. Чаму так? А. Чорт. Яно скінулася пасля выхаду з гульні, о прикол. Але ўсё роўна класна. Так, граната ў мяне была шокавая, а цяпер будзе кластарная, як яна працуе? Делится на кавалачкі. Угу. Ну, паспрабуем. Што ў нас яшчэ ёсць даступнага? Даступнага больш нічога. Нек, ты там перапранулася? Так. О, ага. Что? Ладно, на яшчэ одну місію і хопіць. Інакш заўтра рабочы дзень. Так, ёсць паляванне на вуллі, але на нармале. Давай. Ну, давай. Нешта не ловіцца місія. Ну, яшчэ паспрабуем. Цягнік базава Лака адпраўляецца з трэцяга пуці. Паўтараю. Як табе вакзал, Нек? Нормально. Рахні да свайго супакой. Супакой свайго ўнутранага арахніда. Карацей, наша маршрутка нешта не напаўняецца. Дарэчы, Нека, вон паглядзі, зверху каля Settings ёсць кнопачка неактыўная. Называется War Map. Я так думаю, што гэта распрацоўшчыкі зробяць нам карту вайны, як у гэтых Helldivers 2, і можна будзе выбіраць, куды хадзіць. Пакуль што гэтага няма. Дзе? Каля наладу кнопачка неактыўная. Не светіцца. Settings? Каля іх злева. War map. Щось там? Ну, War Map, карта вайны. У мяне яна не актыўная. Яна ні ў кого не актыўная, гэта яшчэ не зрабілі. Таму мы сядзім і падбіраем місіі з тых, якія магчымыя. Так, напэўна, можна было б выбіраць. Ліс, не хрумсці. Боже. All personnel report to the ready room for mission briefing in Угу. Ну, мы дачакаемся ці не? А што там ёсць яшчэ? Ну, усякія будаўніцтвы гэтыя. Давай адно будаўніцтва. На ізі. Ну, давай проста хуткую гульню, куды закіне, туды закіне. Добра. Ці ты на ізі менавіта хочаш? Ну, давай на ізі. Ура! Угу. А я ведаю ўжо, куды нас занясе. Я так і ведала. Live from planet Valaka, the Deep Space Vanguard have been deployed to reclaim the Thara system for the Federation. We expect the best. Now show us the best, troopers. І так, нам трэба пабудавацца і Load it up абараняцца. With the payload. Vulture 1 on the way. Clear the drop zone. Нормально. Я буду снайпом. Payload is on the ground. Vulture 1 is returning to the Gurry. На мяне нешта не гэта. Чаго гэта ў цябе няма жыцця? Потому что не могу зайсці, у мяне вісіць рэспаун, і ўсё. Трэба ж там, дзе settings ці нешта такое. Не. Я просто не могу подключиться. Стоп, а цябе што, выкінула ці што? Да не выкинула, меня не пустила ў гульню. Гэта як? Подойди ногами, погляди. Ладно, дайте мне тады схавацца. Всё. Ну так. Гэта я разумею. Ну ладно. Самі тады справімся. Я нават падназіраць за табой не магу. Толькі не граната бомбы! Ауч. Ну, прынамсі. Рамантуйце генератары. Я ўвогуле памерла, таму. Ну і дарма. За гэтых чортавых гранат! Не. Давай выйдем. Так не цікава. Тролл. І з паці выкінула мяне. Yeah. Grenade out. Grenade out. Grenade out. Лавіла гэтыя. Інвайт. Да ты ж воюю. Тебя выкінула, ну. Ну что, ты одна будешь воевать? Да. Выходь. Я тут буду воевать. Одна? Ну так. Ну, а у чым сэнс? Выходь, кажу, перазапусцімся. Але гэта ж зойме час. Божачки, да у нас тут новый жук. Да выходь уже. The base is under attack in the western quadrant. We are the threat. Fully armed and ready, the Deep Space Vanguard land on Valaka to set up a base and retake the planet's abandoned colony. This is Pyre. Нарэшце ты тут. Зараз у цябе будзе ўсё будзе страшна тармазіць. No time to lose. Move it. The base is under attack in the northern quadrant. AO is secure. Keep the pace, Brimstone Я нічога 1. і не Let's тарможу. reload and push forward. No letting up now. This is Pyre. Build tools out on the double, Brimstone 1. You have incoming arachnid threats with no time to lose. Move it. The base is under attack in the western quadrant. Arc activation beginning in 30 seconds. Так, нам трэба боезапас. Ну і дзе гэтыя жучыдлы? Няма. Прыйдуць, будуйся, табе даюць час пабудавацца. Arc slam incoming in 10 seconds. Я буду на пагатове. Калі прыйдуць жукі? Я сама упала да жукоў. Arc has been Усё, fired. Data from the гэта seismic зараз pulse будзе looks good. капец. Expect a horde inbound to your location. ETA, now. Е. Warning. Пришли Arachnid threat на has risen in весь. severity. Я не хочу заўсёды не самі, Не а з самі. гасцямі. Northwest, we have Tiger. Напали на базу, повторяю, напали на базу. Спокойно. Там есть патроны, там есть Шпаф это школьно? Самое. Arc is at Всё есть. 25% Тебе complete. шпаф школьна? Шпаф школьна? Паш спокойно. Шпаф школьна. The Угу. base is under attack in the Шпаф western школьна. quadrant. Школьна, шпаф школьна. Так, а где турелька? Ёб вашу. Так ладно, не у меня, я ничего не буду, я просто отбиваюсь. Я ж демолисер. Эх ты ж паскуда! Ах вы ж паскуды малые! The base is Ах вы ж under attack велизарная in the паскуда. eastern quadrant. Чаму не могу я пабудаваць? Tornadoes! Southwest we have Grenadier. Data collection is reading at 50%. Keep that arc standing, Brimstone 1. Да ну, що тут здарилося? Що вогонь The base is under палає? attack in the eastern quadrant. Ах Grenadier ви is ж down, guys. паскуди! Як же ж так? The base is under attack in the Блин. Народний комітет! Обороняйте свою родину як свою родину. Классно сказала, як боженька. А, А, вунь турелька. 75%. We're almost there, Чорт, Brimstone чаму 1. я не бачу? The base Всё is окей. under attack in the western quadrant. Є. Так, я тут добре забудаваўся. The base is under attack in the western quadrant. The base is under attack. Ну и ладно. У нас тут усё добра. Я есть солдат, ты есть рахнит. Мы есть солдаты, вы есть рахниды. У меня есть стрельба, у их есть лапки. All data collection has been completed. У нас есть Brimstone 1, густ, prepare for extraction. у них есть мясо. Джраб, что это? We have your location. Ого, Stand by for які великі. Кто? Кто Ну, тут- вялізный? Ну, ползал тут один. Ён Где, памёр. где, Уже где, нельзя где, Вон где, пляма. где. This is Vulture Да 1. хутка! Moving to designated LZ. On the bounce. Ну, Это ж хуткая гульня. А? да не, я тут просто з гэтага боку абарона была добрая. Бежите, кто может! Ай! Пра што яны там? Угу. Мы сюды бежим? Бежите, Добра. кто может! А хто не можа? Ты помираю. Страшная гульня нейкая у цябе. Yes! Я самая первая пришла до дропода. Вы все лузеры, ла-ла-ла. Вы все лузеры, ла-ла-ла. Би-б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 и. Хотя классно погуляли. Я есть Грут. Ты ёсць Грут. Я... Ён есть Грут, я есть Ванилопа. Якая Яны ёсць цікавая арахніды. маршрутка у нас. Ён есть Грут, я есть Нека, ты есть Аникаматон, яны есть Арахниды. Пабег! Не весяліцца, у нас яшчэ 1,5 хвіліны. Што за жучыны лапушчы? Што за жучыныя лапушчы тут адбываюцца? Праўда? 30 секунд, всё. Leaving in 30 seconds. Get 27, 26, 25, Валим, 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 валим. 21, 20, 19, 18, 17, 16, Ух. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 8, 7, Find your assigned seat. 6, We're returning Не вывались, як ты любіш. 4, 3, 2, 1. Пакуль жучыдлы! Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Victory. Victory. Угу. Адны Віктары кругом. І колькі ў мяне XP? Мала. Ага, вельмі мала, 770. Хаця б 18 ранг. Амаль нікога не заваліў. А, я менш цябе на 10. Такое жыццё. Се ля ви. Ну, Ну што, разочак? На гэтым мы сканчаем наш стрым. Сканчаем ці яшчэ разочак? Не, сканчаем. Ну добра. На гэтым мы сканчаем. Наш маленькі стрымочак. І усім дабранач. Дабранач. Мы рады вас сустрэць зноў. І, ну, заўтра ж цяжкі дзень, таму што панядзелак, таму трэба напружвацца. І зноў-такі дабранач.